Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза район апхьартаква рпны йызкьазу апхьара сквшы тшазрыхӏазыруата арчӏаджьраква акӏвдыршитӏ. Акыт гӏанаршараква ртшауацӏыхра йзалху апрограмма апкъ йтата Къвбина кыт акультура тдзы апны арчӏаджьра нхараква джвыквырцӏатӏ. Июль а 21 йакӏвшуш абаза хъвмарраква тшырзадыргалитӏ Алашара адкӏылара анхагӏвчви ауат цхърагӏара рзыгӏанзыршауа чкӏвынргӏи. Ансисквшагьи апхьартаква рпны апхынла арчӏаджьра нхараква акӏвдыршитӏ. Ари ауыс Абаза район апны йшакӏвшауа ари ахӏгӏвыра апны швапшы. Апхынла йанакӏвызлакӏгьи апхьартаква рпны уыс щардапӏ. Сентябрь апхьара йгӏахъынхӏвыхуаш асабиква цкьадза, лашарадза апещква йырнашылхырныс ахӏатырла ужвы йатахъу арчӏаджьра нхараква адыргалитӏ. Абаза район йаланакӏуа Инджьыгьчкӏвын кыт рапхьарта апны уахьчӏвала абльымква гӏаквырчватӏ, хъахьыла йаъу апещква рпны хъышвквакӏ шӏыцта йладыргылтӏ. Абар йшыжвбаз апшта, ансисквшагьи арчӏаджьраква, ашвра агьиква акӏвшитӏ. Ахъышвква хӏазырпсахтӏ, чӏмачӏымцара ахъышвква хӏзырпсахитӏ. Ансисквшагьи пщба-пщба хъышв псайспамцара йхӏзырпсахитӏ. Албыргӏан кыт Макьар Умар йыхьыз зхъу апхьартагьи уахьчӏвала ари арчӏаджьра нхараква йалапӏ. Араъа аджвахьашва йгьи апещква йыгӏвнагылу арымдзаква астолква ршвитӏ. Апхьара сахӏатква рпны йгӏадрысабапуа агӏарбараква дрыцкитӏ. Ансисквша апхын арчӏаджьраква акӏвхӏыршитӏ, апхьарта хӏахьпшитӏ, аншвабаджваквагьи гӏайта йгӏахӏцхърагӏитӏ, ремонт анхӏчпауа асхъан аклассква ремонт хӏзырчпитӏ, йгӏахӏцхърагӏитӏ зымгӏвалагьи. Апхьара сахӏатква акӏвшауа аклассква пшдзата йаныргӏалызтын асабиквагьи йыргвапхуштӏ. Ауи гӏалцӏла апхьарта анхагӏвчва рсабиква гӏадрайгвахырныс швабыж йазыгвжважвитӏ. Аджьбакь Анжела, Ешар Альбек, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏызту агӏамта пхныстынгьи, ауаса ауатраква нкъвызгауа, тшпсщара зырхӏвауа рымдыруа ртшыгӏвра йахьпшитӏ. Псыжв кыт абзазагӏв Шогьан Александр сквш щарда цӏитӏта адгьыл архарджьра дапщылапӏ. Йуатра чкӏвын апны йара-йара йапшым агӏайыраква алайцӏитӏ, дырхьпшитӏ, аминерал адгьыл рбзигаква рыдигалитӏ. Йгӏацӏайгауа атшыгӏвра атгӏачва йырфуш гӏанижьитӏта архьари йтийитӏ. Адгьыл уарчитӏ. Адгьыл ацкӏыс бзира гьаъам зджьарагьи. Адгьыл уамигвыгъата уара йгьуайгвыгъушым. Ари уахъгьи тшынгьи уарчитӏ. Щта ужвы ауаса хӏшазны огород тшахӏтатӏ, агъвыджьгьи. Ари тшахӏтатӏ, архъагьи 20 сотых картоф лахӏцӏитӏ, ужвыгьи лахӏцӏитӏ, гвыргӏванджьа хӏырйопӏ. Араъа хӏалагита апхын шабгу хӏхъа щтӏыхра амамкӏва Лариса сари огород хӏтанхитӏ. Абар ари альаныкъва йббозымгъва полностью уже хпа-хпа урожайта йлахӏцӏитӏ, пщба гӏалахӏцӏазгьи аъапӏ. Ауи март месяц уже джьымщ рыстуан, теплицагьи алата. Ауи шгӏалысхуаз арт лахӏцӏахтӏ. Агӏайыраква йыртахъу накъауата, атшыгӏвра бажвта йгӏацӏаугара ахъазла къаругьи замангьи атахъыпӏ. Александр йуыс апны цхърагӏагӏв бзита йпа Мухӏарби дизалитӏ. Ауи адгьыл йчвагъвитӏ, ажвлаква аларпсуш асатырква йчпитӏ. Алацӏара апхъала Александр йтшыгӏвра ахӏапшхвыпшква йрымфарныс ахӏатырла адгьыл йапшым адгьыл рбзигаква аквыпситӏ. Щта ауи архарджьра шауи акӏвпӏ, гьмерам. Нхара мерагьи гьаъам. Са йшсхӏвуш акӏвпӏ, абар ужвы йлахӏцӏаз ббама? Ауи, значит, вафатокс хӏва йаъапӏ уапшна яд, медведкаква щитӏ ауи. Ауи йхъагӏвахитӏта осеялкала хӏлацӏитӏ. Ну, са ужвы йласцӏаз щавель, щавель многолетняпӏ. Ауи йхъыхуаштӏ, йгӏайыхуаштӏ. Адгьыл рхарджьра акӏвымкӏвагьи Александр квтӏурхӏарагьи далапӏ. Йхъапщыла кӏвына дицта фачӏвыз, дзыз, аквчӏараква йыртахъу зымгӏва надырхъитӏ. Аквчӏараква суточната йгӏахӏахвитӏ. Йгӏахӏахвитӏ, йшхвыцу уалагата йхӏырчитӏ. Абауи дрыфу акормква хӏхвгӏитӏ. Гӏвымызкӏ йырфауа, йхпахауа йырфауа, йпщбахауа йырфауа, пщмызкӏ зыцсырфитӏ. Ацӏыхъван салагитӏ йхӏтийитӏ. Вот абройлерква Почти ауат хмызкӏ ахӏа йгьхӏатшымуата несушкаква пщмызкӏ йуырчитӏ. Ауат хымызкӏ апны хкӏылкӏи бжакӏи надзитӏ, даже пщбагьи надзитӏ, даже хвбагьи надзауагьи рылапӏ. Ауат хӏара-хӏара йхӏщитӏта хӏсабикви хӏари холодильник йтахӏцӏитӏ. Къаругьи замангьи зквырыдзуа ауыс акӏвпӏ узыргвыргъьахуа. Ауи аргвынгӏвуата, рамачра нхара ацӏыхъва тшара пшдзаква йайгвыргъьахуата акӏвпӏ йшбзазауа Шогьанргӏа Александри Кӏвыни ртгӏачва. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Акыт агӏанаршараква ртшауацӏыхра йазалху апрограмма апкъ итата Къвбина акыт акультура тдзы апны арчӏаджьара нхараква акӏвшитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта ари хӏсюжет апны швапшы. Асквшква 2017–2020 руацӏала акыт агӏанаршараква ртшауацӏыхра йазалху апрограммала ари акультура тдзы гӏаршӏыцхрала арчӏаджьара нхараква йрылагатӏ. Атдзы анашылырта шӏырххьатӏ, щарда йнамихуатагьи ауыхвара нхараква йрылагуштӏ. Уахьла йанашылу афойе сгӏан, ауи шӏыхӏхтӏ, йхӏрыхӏата, пшдзата йхӏчпарныс ацӏыхъва хӏтагылам. Арахь арыла агьабаквала йгӏашӏахӏчпуш щардапӏ, агӏвгьабакӏлагьи кӏара гӏашӏахӏчпуштӏ, азджьарала аурамла йаъула ацӏайчкӏвынква шӏадыртӏлуш, шӏарджвуш агьиуаш. Ауи гӏашӏахӏчпуштӏ, арахь арыла ауацӏала йаъу йгӏашӏахӏчпуш малый зал хӏчпарныс хӏгвыгъапӏ. Ари анхараква ргӏаджвыквцӏара швабыж мгӏанду амата йаъапӏ. Йауа ухӏварыквын, ари атдзы йанакӏвызлакӏгьи йгӏахӏвуа, аршӏыйара йалу асабиквала йырчвыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи гвыргъьахъвымшыта йакӏвыргашауа рызбжа ари атдзы ауатыкв апны акӏвпӏ йгӏадырбауа. Ауи швабыж йзыхӏчпауа акӏвпӏ. Акыт мероприятие кӏара хӏымазтын, швабыгу Дом культуры акӏвпӏ йгӏахӏчпауа, айцӏбачва зымгӏвагьи араъа аупӏ йгӏазхӏкӏкӏуа акыт. Бзирата, гвыргъьарата йхӏыму швабыгу араъа акӏвпӏ йгӏацынгӏадасуа Дом культуры апны. Арчӏаджьара заман бзидздза йакӏрыгьи, ауаса ауат рымщтахь йгӏашӏыцхуш акультура тдзы уагӏали гӏаншара пшдзали йшырчвызлуш чакь гьалам. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Вчера забежала в ювелирный магазин 585 «Золотой». Такие красивые серёжки себе купила. Откуда у тебя силы по магазинам бегать с такими-то нагрузками? Нагрузки выше, а цены ниже. В ювелирной сети 585 «Золотой» всегда цены ниже. Асиноптикква хабар шгӏартуала, уачӏвы Къарча-Черкесла шӏыпӏаквакӏ рпны квгӏаквуштӏ, зджьара-мызджьара мчыта, ахацӏата. Секундкӏла апша апшцӏасраква 18 метркӏ йнадзуштӏ. Ацӏх пхарата градус 22 азлуштӏ, тшынла ахӏауа градус 31 йпхуштӏ. Абаза районла ацӏх ахӏауа пхарата градус 22 амазлуштӏ, тшынла пхарата градус 31 азлуштӏ. Черкесскла квгӏаквуштӏ, апша ласыра секундкӏ апны 18 метркӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахӏауа апхара градус 22 йнадзуштӏ, тшынла пхарата градус 31 азлуштӏ. Новая коллекция шуб по низким ценам на ярмарке «Белка. Вятские меха». Рассрочка до 2 лет без переплаты. С 13 по 15 июля. Центр развития предпринимательства. Горького, 8, город Черкесск. Йхӏпыру агвыргъьахъвымшква йрыуапӏ июль а 21 йакӏвдыршалауа абаза хъвмарраквагьи. Сынчӏва ауи амш тшаздырхӏазыруата нхарата йакӏвдыршауа хӏсюжет апны швапшы. Ансисквшагьи ари амш щымта угӏалагата хъвлапныдза аласыра, амчхъара, акъвльейра гӏазырбауа ахъвмарраквала йырчвыта йакӏвшитӏ. Анкъвакъвра хъвпшырипхьадза заман азалхта акӏвпӏ йшаъу. Сынчӏва асасчва рпхьадзара йалазлуштӏ Трыкв, Шта йгьи Апсны йбзазауа хӏайщчваква. Ауат йшгӏадрайгуш йгьи агвыргъьахъвымшква алгандзыкӏьара йрыцызлуш зымгӏва Алашара жвлара адкӏылара йырцхърагӏауа ачкӏвынчви ахӏвсса шӏакви йалырххьатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи дасу борщта йпахь йыргылуаш ауысква йаквчважватӏ. Алашара гӏалага йанхауа йщтӏара уже хвысквша цӏитӏ, абар йанакӏвызлакӏгьи ачкӏвын-чкӏвынчваква йрыдынхалуан, ауат йгӏахӏыдхӏкӏылуан, йхӏрыцынхун, даргьи швабыжта йгӏахӏцхърагӏун йанакӏвызлакӏгьи. Абар уахьчӏвагьи йатшазхӏкӏкӏын айззара апны Расул, Чква Расулгьи дгӏагатӏ, абаза хъвмарраква хӏрылачважвитӏ. Ауаъа дасузлакӏгьи йчпуш, йхуш йгвынхӏыргӏвитӏ. Асасчваква анчуш, йара ауи агвыпква, акытла йгӏатыцӏква агвыпквагьиква йанчуш, уадыргӏвана анкъвакъвраква щта йагӏвшапӏ, астадион апны йагӏвшазлуштӏ, дасу кӏьыда-кӏьыдата йаъазлуштӏ, ауат дасу данцуштӏ, ъацуш агьиква зымгӏва къвырцитӏ, дара йырдыруаштӏ, дара йырцӏгӏалуштӏ. Чкӏвынргӏа йырпыру ауысква йнархъата йадыргалырныс рмурадпӏ. Ауат ари ахъвмарраква йызнымкӏва йалалхьазтынгьи, ари асквш йакӏвшуш анкъвакъвраква швабыж йрымаджьащахъвапӏ. Йапхъахауата ари ауысква йрылугьи щардагӏвы йнадзитӏ. Ауат дрыуапӏ Кьанджь Миланагьи. Ари асквш йгӏаталыз сара йапхъахауата араъа сгӏайтӏ. Чвгьата йсгвапхитӏ. Абаза хъвмарраква йгӏайуа ауи йхӏалачважвитӏ ужвы. Дасу йырчпуш агьиква йдырхӏвитӏ. Са гӏвысквша цӏитӏта сгӏайтӏ араъа. Абаза хъвмарраква рагӏан ауи атшын сара Москвала асасчваква йгӏайквауа срыцхърагӏуштӏ, срыцызлуштӏ. Агвыргъьахъв хъымшы адгалра апны къару аларцӏырныс йхӏазырпӏ Гвана Адами йгьи Къвыпсыргьан Малик. Ачкӏвынчва йгӏадзауа ахъвмарраква тшрыздрыхӏазыруата уыста йдырхъйауа хӏанрынйа йгӏахӏархӏвтӏ. Йахьчӏва йшгвынхӏыргӏвызла сара абаза уагӏахъа, дына абаза тамщакь байарата йрыму ауат сцилуаштӏ сара. Ари сынчӏва йгӏайуа абаза хъвмарраква швабыжта пшдзата йакӏвхӏыршарныс хӏтахъыпӏ. Зымгӏвадзугьи йшыргвапхуш, ргвы йшгӏатахуш. Ари Алашара щарда цӏитӏта сгӏайтӏ, сазцхърагӏитӏ. Ужвы абар асасчваква йангӏайуа хӏрыцуштӏ, хӏрызпшӏалуаштӏ, хӏрайгвыргъьуштӏ. Чкӏвынргӏа радгалра уысквала, ауат йджьгару рынхараквала йгӏаугвынгӏвитӏ йгӏаргванхауа ахъвмарраква надзара хӏагӏа рымата йшакӏвшуш, щардала гвы йгӏатахауа гӏаншара пшдзата йшалуаш. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уагӏахъа ркультура мшы йазынарху агвыргъьахъв дзы мчыбжьыкӏи бжакӏи акӏвпӏ йаъаху. Ари агвыргъьахъв мшы йгӏадырбуш ашӏыцраква штшырзадыргалуа йащтагӏайуа хӏсюжет швахьаныргӏвазуштӏ. Абаракъ амш ахьызта йдырхьапӏауа амш йшахабзахаз апшта июль а 23 йакӏвдыршитӏ. Джьащахъвадзата йаныргӏалуа напӏлачпараква, асуратква йгьи акӏьанчква гӏадырбитӏ. Хӏабаза уагӏахъа йдыржвыуаз амакъымква, йырхӏвуз агъыбзаква ари атшын йымбыжьгауата йгьгӏанхум. Сынчӏвагьи макъымта йбыжьгуш рпхьадзара швабыж йщардапӏ. Ауат рсатыр йаланакӏитӏ Абаза район йгӏандыршахыз ауагӏахъа амапсымаква роркестргьи. Ауат йдрыхӏазырта йырхӏвуш ашваква рыцӏа пшдзата йшбыжьгуш, ауагӏа ргвы йшнадзуш йащтата ансимшы рхъа йадынхалитӏ. Абари ужвы йгӏаджвыквцӏарата абари ачкӏвын дгӏайта абари оркестр щта абазаква швабыжта хӏщтӏнахитӏ ауи, пшдзапӏ хӏмакъымква щта ауи уасныс ауи. Ауигьи ауаъа апны сынчӏва йапхъахауата хӏахвынгылта йгӏахӏырбара хӏгвыгъапӏ. Сшапшуала йыргвапхуштӏ ауи, абара апны зымгӏва йгӏахӏырбан швабыжта йыргвапхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏабаза макъым ауарадыжвквагьи йырхӏвуштӏ. Ари амш йхӏыржвыуаштӏ ауаъа апны абар абаза уарадыжвква йрыуата «Сбаба» хӏасуаштӏ. Ауагӏахъа амапсымаква роркестр ракӏвымкӏвагьи ашва рхӏвуштӏ «Абазгьи» гвып ачкӏвынчваквагьи. Ауат ашвахӏвагӏвыта йрылу Аслан ауагӏахъа амапсымаква роркестр апынгьи дгӏахъвмаритӏ. Абар йшыжвдыруа, июнь 23-хауа абаракъ амш аъазлуштӏ. Араъа йгӏандыршаз аинструментальный оркестр сгӏайитӏ, апхьарчӏакь срыцаситӏ, амакъымыжвква хӏрыситӏ. Акӏвымкӏвагьи «Абазгьи» гвып ашва схӏвитӏ, ауатгьи тшазхӏрыхӏазыритӏ, хӏалалуаштӏ, йхӏрыпшдзуштӏ, ашва хӏхӏвуштӏ. Йхӏпыру агвыргъьахъв мшы джьащахъвата, лахӏвара щарда гӏауыланацӏауата йшаъазлуш чакь гьалам. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Хӏреспублика абзазагӏвчва зымгӏва июль 21-23 рагӏан йакӏвшуш абаза культура-спорт фестиваль йгӏахӏрайгвитӏ. Июль 21 асахӏат 10 Йынджьыгь-Чкӏвын апны абаза хъвмарра джвыквылуаштӏ. Июль 23 асахӏат 15 йгӏашӏарышвта Черкесск дзыгӏвбжьайачӏва апны абаза уагӏахъа ркультура амш акӏвшуштӏ.